Ubonisiwe Sithole one-17 yeminyaka ukhathazwa indoda angazange wadibana nayo. Usapho lwakhe luyikhabile ilobolo yale ndoda, kodwa ayinikezeli ingapheli mandla ekuzameni ukumenza umfazi wayo. Sele izame izihlandlo zade zane kulo nyaka nje imxhwila, ukanti le ntombazana asekuphela koxhoba lokuthwalwa. Ikhomishoni ekhuthaza nekhusela amalungelo wenkcubeko, inkolo kunye neelwimi ithi esi sithethe sidala sokuthwalwa sele singcolisekile kwaye siyaxhatshazwa. We urging government to act urgently and arrest these criminals who are abducting children because they are bringing our cultural practices into disrepute. Ukuthwala has never involved children. Ukuthwala involves two people who are in love, who want to get married, and it's just that they're having a bit of a problem with the lobola. Le komishoni kwafumanise ukuba ohlobo lokwendisa lusatshotshe entla kwiindawo ezithile KwaZulu-Natal kunye naseMpuma Kapa. Amantombazana ane-13 iminyaka axhwilwa endleleni yesikolweni, avalelwe ezindlini, adlwengulwe izihlandlo ngezihlwandlo de athobele. If someone has abducted a child, that person must be prosecuted. It can't be that you can hide behind a cultural practice that you cannot sustain. If you abduct a child, you need to go to jail and you need to be sentenced. And what we're saying is that government must do what government has to do. Ikhomishoni le ithi isebe lezobulungiswa kunye neyophuhliso loluntu funeka enze nangaphezulu ukunyanzelisa imithetho esele ikho. Le komishoni iceba ukusebenzisana namanye amasebe aqukwe kwisahluko sesithoba somgaqo-seko afana ne-ofisi yomkhuseli woluntu uqinisekisa ukuba abo benza lo mkhwa bafakwa kwiincwadi zomthetho. Sikelelwa Geya, eRhawutini.